Cing, jauhan, Cing. Cing, hei. Tuh manusia petasan Cingabel. Nih. Tuh manusianya. Hei, Bang, berhenti. Nih ada apa-apa dong, dobrak-dobrang di tempat juragan saya, Bang. Kalau kemari beri salam dong. Buset. Bang, maafin saya bang kalau kedatangan saya sama juragan saya sama orang tua sama rombongannya datang kagak ngenakin jati abang saudara dari cangkingnya babe semuanya. Awalan kata saya ucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah tuh bareng tandanya orang Islam, Bang. Betul. Burung dara di atas papan. Dia nyelongkrong makanin tape. Siapa saudara di depan? Nih rombongan juragan saya bang baru pada sampai. Tukang jamu akhirnya kenceng, Bang. Pohon kedondong di pinggir batu. Ada tetamu baru pada datang. Tolong dong bang, abang bukain pintu. Lo kira aku pembantu, lo yang mau bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada none. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua kagak mau tahu satu rombongan datang dari mana yang mau kemana, tempat juragan saya bang kudu permisi. Waduh, jadi begitu bang. Kalau lewat kampung sini kudu permisi bang. Kudu. Bang makan sekutang di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Artinya? Saya datang besar rombongan dengan segala hormat, mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi abang bersama rombongan datang kemari mau diterima dengan senang hati bang. Kurang lebihnya begitu bang. Bang makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau abang bersama rombongan datang kemari, saya pengen tahu bang maksud serta tujuannya. Jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya juragan saya sama orang tua sama rombongan datang kemari. Kalau ngapain pagi-pagi kedobrak-kedambrengan di mari? Emang abang nggak tahu? Nggak dikasih tahu. Bang mau kemari mau ngapain bang? Nyari kontrakan bang. Bang, mana bang? Kan abang belum ngomong sama saya bang. Apaan bang? Kawin. Enak aja kawin. Kawan-kawan mau nikah. Mau nikah. Kawin jangan rame-rame. Banyak yang ngintipin. Main kawin-kawin aja. Mau nikah bang? Abang mau nikah? Kira-kira abang di mari mau nikahin siapa ya bang? Siapa? Mak ngomong-ngomong kaki jadi gemeteran. Siapa ya bang? Gemeteran. Jenika. Jenika. Nah, aku Jeje. Oh, Jenika. Lu siapa? Jeje. Bener bang? Betul-betul aja. Ini hari aja gue baru ngasih tahu gue. Bener bang di mari tempatnya kalau kata juragan saya bilang begini bang, ada siang, ada malam, ada bulan udah pasti tentunya ada matahari. Artinya? Kalau bukan lantaran bocah yang cakep di dalam gak bakalan di juragan gue yang udah ganteng gue bawa kemari. Ah, Gitu bang, denger kagak? Lantaran siapa lo kemarin? Lantar po Jeje, Lantaran siapa? lantar po Jeje ini juragan saya datang kemari. Po Jeje, Po Jeje. Ah, Jadi apaan Jeje jedak jeduk? Apaan? Jedak jeduk. Ini koko melon. Yang bener dong. Iya, tontonan bocah gue. PA, main palang pintu, jangan begitu. Lama ngapa lu? Main palang pintu buat ngelestarikan kebudayaan Betawi. Gak betul. Taboknya bohong-bohongan, PA. Kayak gimana ya? Parah lu kamu. Bukan apa-apa, udah jelek sadis. Emang contoh kayak gue sama temen gue. Oh, tangan. Bohongan. Bohongan. Emang Tadi gimana? Tadi gimana? Tahu, bego. Tadi begini. Bang, namanya siapa bang? Jangan tahu-tahu aja bang. Namanya siapa? Bang Krisna. Bang Krisna. Bang Krisna kalau main palang pintu pakai duit beneran apa duit bohongan bang? Saya mau nanya. Ya namanya Dibayar, palang pintu dibayar pakai beneran ya bang ya. Makanya taboknya beneran. Bapak pemalas ya. Bang, Lu bilangin. Bang. Mpok JJ punya orang tua, nama orang tuanya siapa? Siapa bang namanya bang? Susilowati. Hah? Susilowati. Nah, nama ibu Susilowati bener gak di bari tempatnya? Nama neneknya? Salah lo. Lo kata nanya kak kalkulasi Gua gimana? Bener, dari bari mana? Ayo bang, kamu salah Nih gua tonjok lu masuk aja lu. Namanya lu. Apaan lagi? Udah bener di bari tempatnya. Masak masuk aja. Apaan lagi Jok? Kagak salah Bang Krisna beli lemari, tapi sayang rusak daun kuncinya bang. Kagak salah Bang Krisna datang kemari, tapi sayang nih PJJ udah dia punya bang. Oh, Ini lu punya bang, rombongan. Apaan? Gua punya. Bang, lu mau saingan sama kambing? Bukan kambing. Apa? Udah. Minggir Kang Delman, apa yang bilang tadi udah yang punya? Hei. Kalau kata Bang Krisna bilang curug cuk kuburan Cina, kuburan Islam biar dia ngajiin. Artinya? Biar kata tuh bocah udah dia yang punya ini bersih keras Bang Krisna tetap bakal jadiin. Oh, nekat juga dia. Dibayar berapa sama dia? DPJ belum pisan gue. Mana? Bilangin Bang Krisna masuk kampung sini nggak sembarang masuk bang. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu bohong. Palang pintu belum nyidin abang masuk sebelum abang turutin persyaratannya bang. Waduh, jadi kalau pengen dapetin PJJ kudu ada syaratnya bang. Bikin BPJS aja ada syaratnya bang. Bang Metro Mini kena nyustin panas-panas kudu saya jalanin. Artinya? Abang minta apa tolong sebutin, minta Monas bakal Bang Krisna bawain. Ayo lo. Gimana? Ada kodok di atas batu pengen nelor tanggal 1 bang. Kalau Bang Krisna mau dipungut menantu mesti bongkar gue punya palang pintu. Waduh, gua bongkar palang pintu yang kayak gimana palang pintu yang bakal dirubuhin? Kasih tahu Cing. Gua kenapa lu? Ya, jangan sok galak lu. Gua bukannya takut sama lu, gua geli. Ya, emang lu nggak tahu gua siapa? Emang lu siapa? Lah gua artis Artis apaan lu? yang main di SCTV. Lagi yang jadi mayat angus. GGS. Apaan? Kata serigala. Sialan. Udah tahu nanya lagi lu. Kurang yang Cik. tahu. Tom, Bang Krisna enak lo. Gua kagak mau tahu ganti. Apaan? Ready man. Pokoknya Apaan tuh? kicau, kicau mania. Itu baru enak. Masuk. Buat, buat, cak, buat, buat, ay, ay. Itu dari mana? Lu mau tahu dari mana? Dari Allah. Nyerah lu kalau ngomong begitu dari Allah deh. Ayo. Buat, cak, ay, ay, buat. Buat, cak, buat. Cukup. Lama mau sebentar bayarannya sama. Ya begitu doang, Gor. Lalu, Gua tenang aja, Bang. Kasih tahu Bang Igor. Oh jadi abang palang dadanya? Palang pintu kep. Mau abang palang dada, mau abang palang pintu, palang kereta, biar saya yang patah-patahin. Maksud lu? Kalau abang mau tahu yang namanya jawara, ini cuma satu yang belum ada yang bisa kalahin. Coba. Musrik. Musik, musik. Sudah ganti. Lumayan sih panas. Ini dulu. Tak dulu. Ini berapa duitnya? 20.000. Iya. Pengen gue sumbangin. Kemana? Anak bini gue. Cukup. Tangannya, tangannya. Gor, Gor, ini. Lu baru bentaran 30.000, agak lamaan Gor tuh. Lu kamu banyak nonton YouTube-nya. Oh. Palang pintu bentar. Abang duluan. Abang duluan nih, lu bagian nyomutin saweran. Ini ada kata lu minggir. Yang mana? Lu. Gua mana yang ketiga? Apaan satu? Ayo. Biar gua kata lu minggir. Kagak nanti gua minggir. Buset, gelunjak lu. Biar sakit lu. Bang, abang datang aja biar aneh pungutin. Udah. Ayo, pantun jadi berkelahi jadi. Bebas nyari. Ayo, Bagaimana lu? pantun jadi. Berkelahi jadi sama gue. Bagaimana bang? Berantem jadi, pantun jadi, makan jadi. Ngopi juga jadi bang sama saya. Hei, nyari lu kata lu minggir. Kagak nanti gua minggir. Nggak ada minggir, nggak ada takut-takutnya lo sama Iya. gue lo. Rambut panjang jangan dikepang, ambil pita dalam laci. Mendingan tuh Bang Krisna lo bawa balik pulang daripada ntar malam gua kawinin sama banci. Nah. Aja Bang. Nonton lenong di Sawangan. Lobang hidung biar gue yang pancingin. Artinya, Lo kalau ngomong jangan sembarangan, ntar mau lobang hidung lu gue kencingin. Lunjak lu. kayak apa di hidup gua? Golok gua golok tajam, Bang. Pagi di SS yang di Gerinda. Ngomong depan gua jangan kebanyakan kejebak. Pulang-pulang bini lu jadi janda. Waduh, wah, apaan? Bini lu jadi janda, kasih tahu, Cing. Hah? Bini lu jadi Jangan janda. begitu, Pan. Bini lu jadi janda. Pantun-pantunnya. Iya, tahu. Jangan ngomong-ngomong bini gua jadi janda. Bini gua empok lu, PH. Begitu, jangan begitu lu. Eh, lu matiin bego empol lu buat gua. Lu matiin aja masih ada gua ini bego. Ya? Mau empok lu sama dia? Hah? Anak ember plastik kan? Ajar. Hei! Ayo. Tar bunyi petong bawa pelor 12 kantong. Artinya? Jauh gua tembak, dekat gua potong. Nyari bangkai gua geletak. Noh, rombongannya Bang Krisna yang paling gotong. Ayo. Galak juga lu. Galak, Bang, galak. terakhir kali saya bilangin Bang, brand saya benci hitam buat dipakai di hari lebaran. Eh, saya benci sama yang namanya berantem dengan kita jalin tali persaudaraan. Ya emang kudu begitu. Iya, saya capek berberkan mulu. Pak, yang namanya sama adik ipar sama abang ipar kudu bersaudara begitu. Bos. Bohongin gue lo. Jangan ngomong. Ngau bohongin gue. Ayo. Ayo, hebat nyari gue. Taruh lu, Jok. Lu bisa ngiket gua nggak bisa. Perut lu buncit bego. Oh. Perut lu buncit. Ayo, maju. Hei, stop, stop, stop. Awas. Hei, stop, stop, stop. Bang, lu ngapain aja, Bang? Apa apa? Kan bombongan abang ya? Saya tahu bang. Ya. Jalan doang. Nyelek Bukan doang. begitu, Bang. Iya, lo. Lu mau elak gua lagi berantem lu kendangin. Eh, tar dulu gua kesusahan. Jalan, jalan. Ya, cebanan. Enggak, enggak, tadi lu jangan jurus. Plak, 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 plak. Oh. Udah lah, udah main gue. Hei, awas. Eh. Kuat lu. Ayo, kapan tahu gua. Awas. Malu, malu, awas. Eh, kalau dia main siapa yang bayar, Pak? Lu ngaco lu. Pelan-pelan aja. Jangan ketawa lu. Sama lu goloknya main goloknya. Alhamdulillah, wa syukurillah. Nah, lemparnya kemari apa? Saya kan juga mau. Lu mau yang biruan? Iya. Lu teriak sama juragan lu. Lu mau tahu dia berapa? Apaan? Berapa? Gocap ya. Goblok. Woi, 200, Pak. 200 dari mana? Dia berapa? 50.000. Bawah. 50. Dia berapa? Gocap. Dia berapa? Gocap. 200. Jadi diambil, Bang. Jadi diambil. Udah, udah, Bang. Lu ambil lagi ya. Iya. Awas, aduh, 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 ya Allah. Bang, mau potong lato-lato ini Jangan, nggak? jangan, jangan ya. Adik ipar lu bego. Oh iya. Eh, buruan. Mana jagonya lagi? Masih ada gua, Bang. Waduh, aduh. Eh bang, abang asal tahu dulu rawa tempat angker. Sekarang jadi tempat pemancingan. Terus bawa aja kalau bawa jawara itu masih orang cacingan. Ya Allah. Makin malu-maluin gua aja lu. Bang, emang benar dulu Nyerawet sekarang tempat pemancingan. Pemancingan ada di Kali Pasir. Oh begitu? Biar badan gue kurus kayak cacingan. Nih, tapi cewek si baik yang naksir, Bang. Waduh. Yang mana yang naksir lo? Yang mana aja lah. Iya, yang mana aja lah. Paling enak rokok Ji Samsu. Ah, Rokok Ji Samsu, rokok kretek. ah. Mana ada perempuan yang nafsu nalar muka lu rokok kretek. Eh bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mati turun ke hati? Oh begitu? Ini hari nggak sampai kita bang, kita buktiin siapa yang bakal mati. Bas! Ini gambar keluar 50.000. Keluar 50.000. Ah, mau gambar pipi jangan kuping PA. Pengpengan gua. Ah, kan. Gimana lu? Eh, ini batal, batal. Matanya gue colok biarin. Turun dikit. Ini beneran PA. Kenapa? Ya, ambil lu. Colok. Turun hana aja. Gak apa-apa kecolok udah ada KJP. JP Jakarta pintar bego. Jakarta. Kartu jaminan palang pintu. Gua bener gua perlu. Eh, gimana kamu pergi orang habis makan ikan asin, Pak ya? Gua mau beneran PA lu. Biar nggak bayar nggak seberapa, leher gua putus. Ah! Lu mana lu? Tatakin. Emang kenapa yang ditatakin? Ngam. Sekarang kita kan bang kayu tong-tong kayu cermek. Tiga pasang dah. Wah, elah. Yuk, tonton rame-rame. Aduh, ya, ya. Mana lo? Ini, S. Lu dirampok. Bagus. Bagus. Gimana sih, Gar? Baik, S. Itu golek ya, golek. Cek, gerak-gerak. Hah? Balik kita keroyok. Apa? Kita keroyok. Apa tadi lu bilang? Kita kerokin. Wah, S, cek, baik, ya. Baik, ya, S. S. Ah, Kamu berdiri. Capek. Dari tadi nyerang jas doang lo bagaimana, Bang? Rasa-rasa jagoan abang udah pada rubuh semua deh, Bang. Apa yang Bang Krisna sama orang tua sama rombongan udah boleh masuk, Bang? Wah, mau masak-masuk aja lo. Apaan lagi? Kalau tak baju hitam pulang mampir ke Pondok Ranji, Bang. Gua kagak ngeliat tuh Bang Krisna bisa berantem, tapi gue nggak dengar Bang Krisna bisa ngaji, Bang. Oh, tadi kita lihat sebagai simbol dunia, sekarang abang pengen buktiin sebagai simbol akhiratnya. Eh. Bang, paling enak gue bikin apa lagi kalau dicobain. Artinya, Bang? Jangan kata cuma lagu si geng ngaji semalam suntuk bakal Bang Krisna jabanin, bukan begitu, Bang? Buset, hebat Ngaji juga. semalam suntuk emang abang dijabarin kan? Asal abang tahu nih Bang Krisna seminggu dalam masjid. Ada ngaji. Seminggu dalam masjid. Kikir. Dikunci merbot. Ngaji tenang aja udah ada Ustaz Adit. Betul. Salam, assalamualaikum ya ayyuhal hadirun. Inna min jam'il ikhwan nasbaru halakum wa antum syahidun hadzal amr. Jing, itu cabut-cabutin, Jing. Itu cabut-cabutin, jangan cabutin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sini.